Hablemos de la descodificación del bruxismo. Este está relacionado con el sentimiento de incapacidad para defenderse, para expresar mis propias ideas, que debo quedarme callado, que no debo expresar lo que siento. Es común en personas que se niegan a sentir placer, que es algo a lo que ellos no pueden tener acceso. Es un autocastigo. El bruxismo también expresa ira, agresividad reprimida. El bruxismo es más común en las personas que les cuesta adaptarse a situaciones nuevas o aquellas que son malas para tomar decisiones. Los maestros de la procrastinación. Les gusta estar en la zona cómoda. ¿Qué hacer frente al bruxismo? No te pierdas nuestro tercer Congreso Internacional de Odontología Integrativa. Tema central, la disfunción craneomandibular, una visión integrativa.